Patrice Lamarche, bonjour. Bonjour Jean-Claude. Merci d'être l'invité cette semaine de Dimanche Politique. Sorry, mo deranz ou, ou an vakans. Donk, c'est-à-dire ki se bann vakans parlimanter. Donk, mersi pou vizit surpriz de ce matin, avec une interview, c'est vrai, un petit peu plus décontractée aujourd'hui. Le Parlement, effectivement, est en congé. Me enn politisien e enn depite, li zame an konze. Donk, le travay kontinie, ke se swa lor terin, ke se swa o nivo di biro, nou vini, nou trouve azordi tou nou bann lekip o biro, nou pe deza prepar nou bann dosie pou larantre parlimanter, nou ankor touzour pe travay lor bann doleans nou bann mandan. Donk, enn depite, ke se swa li o biro, ke se swa li alamezon, ke se swa li dan parlman, li zame an konze, Jean-Claude. Donk, depi lafin mars ziska lafin zilye, ti ena enn seri de seans, nou ariv omwin 26em seans. An zeneral, ki ou lavi lor sa bann seans la? Ben, li bon nou retenir ki nou ena plis de sesion ki lane dernier, e osi ena plis de PNQ ki'nn poze par le lider de lopozision, avek bann dosie daktialite bien brilan, bann dosie kot inn soulev boukou bann iregilarite, kot inn soulev boukou bann kestion pertinan ki inn amene, ke se swa le ka Alvaro, ke se swa ladrog, ke se swa le ka de Gaiki. Donk, ena boukou dosie, la CEB, lektrisite. Donk, ena boukou dosie ki'nn trete par le lider de lopozision e lekip parlimanter du PMSD osi, dan sa dernie sesion parlimanter. Donk, o total, 18, ti kapav ena plis, parski Xavier Duval ti malad, ena sispansion, wi, e apre, dernierman la, li pa ti prezan. Non, efektivman, li ti soufran, donk se arive tou lemonn et soufran, me mem ziska lavey, li ti la. Mwa, mo kapav konfirme ki Xavier ti'nn fini prepar so PNQ pou le minis Sesungkur. Donk, li pa ti'nn resi parski li ti malad, me ou'nn trouve, li'nn tenir parol zis apre, li'nn revinn avek so PNQ lor minis Sesungkur. Donk, se te zis lefe det malad ki li pa ti prezan dan parlman. Pandan sa, dizon, sa 3 mwa la, ki size ti pli brilan pou Patrice Lamarche dan parlman? Ki dosie ou trouve, kouma dir, enn... Mwa, mo'nn pas boukou letan travay lor dosie de lintegrite sosial. Donk, le minister de lintegrasion sosial, kot li tret boukou avek bann ka bann dimoun defavorize, bann dimoun dan le bezwin. Donk, nou'nn fer boukou travay lor la. E la, nou trouve vreman, ena enn gro, gro mank dan sa minister la. Nou gagn lokazion eplis tou zot dosie, ke se swa par rapor avek le bidze, par rapor avek bann travay ki zot inn fer. Nou'nn remont mem ziska lane 2005, kot lakreasion de l'ANF, et cetera. Donk, nou'nn gagn lokazion konpar bann realizasion ki'nn fer alepok, kot Xavier Duval limem ti kreater di minister, kot apre Suren Dayal inn pran, ziska resaman la, nou trouv Alain Wong ki alatet di minister. Donk, se enn dosie ki vreman tenir mwa a ker e nou pe fer enn gran travay lor la, parski pou nou, sa minister la, se enn minister ki vreman bizin okip dimoun. Se pa enn minister ki bizin demann, mo pa pou rant dan detay lor bann zafer la, demann bann tiers personn okip bann dimoun, alor ki se li ki bizin tret avek dosie de lapovrete. Donk, sorry, mo, anfin, ou poz mwa lot kestion, mo dir ou enn zafer. Donk, se enn travay ki'nn koumanse depi lontan avek le plan Marshall kont lapovrete ki'nn vini, ti ena, o nivo de l'ANF, ti ena alepok bann konstriksion, bann social housing, me azordi, valer di zour, se tou enn kakafoni, nou pa kone vreman kouma le minister pe fonksione, kiseki fer kwa, nou pe trouv minister pe fer job fair dan sirkonskripsion nimero 8, job fair ki dan pe vinn bann fancy fair, pe met sato gonflab, et cetera. Donk, nou trouv le minister pe tret avek bann dosie de gender, kot li pe fer bann konferans a lotel Intercontinental, si mo pa tronpe, alor ki vreman lasours, li pa pe vreman get, tackle lasours de so priorite. Donk, mwa, mo'nn gagn lokazion, Jean-Claude, al vizit boukou, boukou dimoun, ke se swa dan mo sirkonskripsion ou andeor mo sirkonskripsion, kot bann dimoun dan le bezwin, ki pe nesesit led di minister de lintegrasion sosial. Me malerezman, se koumsi pa enn ros dan lamer, li pena okenn lefe. Donk, tou dimoun pe res a zot swaf, a zot fin, me personn pa pe gagn vreman enn retour konkre de sa minister la. Donk, inn gagn preske 800 kestion. Eski tou ou bann kestion ki'nn poze, inn reponn oubien Non. Ena parti dan sa 25% ki pa'nn reponn? Mo pou repran enn tipe kot mo koleg Adrien Duval ti pas lor radio resaman, e osi, si mo pa tronpe, Osman Mohamed, pou dir ki li vreman aberan. Ou kone enn minis, kan li rant dan parlman, dan anba so lebra, li ena so dosie kot deza ena repons parlmanter ki le depite inn demande. Pena okenn rezon ki kapav zistifie ki enn minis pa soumet sa repons la o parlman, si zame li pa'nn resi reponn li oral dan parlman. Donk, mo pa dir ki zot ena kiksoz pou kasiet direkteman, me mo dir ki li vreman aberan. Parski enn kestion parlmanter, Jean-Claude, se swa nou anvi gagn linformasion, swa ena enn zafer ki nou trouv iregilie, nou anvi soulev le pwin, swa nou anvi gagn bann klarifikasion, bann eklersisman par rapor bann dosie, par rapor avek boukou bann dosie daktialite. Me enn minis, li duty bound pou donn tou sa bann linformasion, it's part of his job. Donk, li bizin kapav soumet enn repons parlmanter dan bann minit ki swiv li kit parlman. Li pena okenn rezon pou gard dosie lor li. Me ki Standing Orders dir lor la? Standing Orders li bien kler. Si enn minis li pa'nn resi reponn enn repons oral, savedir verbal dan parlman, li bizin soumet li written. Me kouma mo dir ou, si repons la deza ar li, kifer to bizin gard li? Mo dir ou enn ka ti pase pandan Committee of Supply, touzour konsernan le minis Ana Hong, kot nou ti poz li kestion lor so bann advisor. Li debout, li reponn, papie la sou lame, li dir, mo pou table papie la, apre li pran papie la, zame li table. E kan nou bizin al dan parlman, nou bizin dir Madam Speaker, nou demann linformasion ki minis pe bloke, eski demin nou bizin met enn motion de blame lor li pou li donn nou linformasion. Donk, why is this? Kifer zot bizin blok bann linformasion? Nou osi, nou depite, nou osi nou duty bound pou reponn a nou bann mandan. Nou osi, nou bann mandan anvi gagn bann repons. Nou bann eli di pep. Lepep, nou ena boukou, kan nou vinn dan biro, parfwa dan lasemenn, nou bann dimoun vinn get nou avek bann kestion ki zot ena, nou pran sa, nou amenn sa kom enn kestion parlmanter, nou osi nou redevab anver nou bann mandan pou donn bann repons. Me savedir ki vous avez du mal pa get zot kestion, pa dir, bon, pou poz sa kestion la, PNQ, se Non, nou ena enn group, non, mo pa dir sa, Jean-Claude, nou ena enn group parlmanter ke nou zwenn regilierman, ke nou pas an revi nou bann kestion. Nou ena plizier tip de kestion, nou ena bann kestion daktialite, nou ena bann kestion ki konsern nou sirkonskripsion. Donk, kot nou, le group parlmanter di PMSD, nou asize, nou diskit nou bann kestion. A se moman la, nou soumet nou bann kestion a nou whip, ki avoy nou bann kestion o parlman. Donk, ena le striktir ki la, ki zere par le whip de lopozision, de Dan Babou, voilà. Ena kestion pa reponn. Me, dizon, enn dimoun dan debarkader pe dir koumsa, bizin met enn drenn, enn larivier souterin. Mo anvi, mo dir sa loder marsan pwason la, pa kone si marsan pwason ena permi, pa ena permi. Mo anvi marsan pwason bouze, mo ena loder. Me kan sa repons la pa vini, ki ou dir bann la, dan enn mwa oubien dan enn semenn? Eski ena enn protokol, savedir si ou poz enn kestion partikilie dan enn seans, si pa reponn, konbien seans pase pou ki li revini? Donk, normalman, kan nou fini poz enn kestion, ok, nou ena enn swivi avek le Hansard pou gete si nou gagn repons la. Donk, ke se swa o nivo di biro, ou ke se swa a mo nivo personelman, nou pou al dan lalibreri, nou pou verifie si nou gagn nou repons, ok? Donk, aktielman la, nou pe fer enn exersis. Dan dernie sesion parlmanter, tou bann kestion ki pa'nn reponn, nou pe konpil tou lalis, ok, ki nou pou avoy Hansard pou nou gete si nou gagn bann repons. Si zame nou pa'nn gagne, a la rantre parlmanter, nou pou soulev le pwin avek Madam Speaker, parski li inadmisib ki ena bann kestion petet depi lane dernier pa pou gagn repons. Se vre, le minis li okipe, le Premie Minis li okipe, me they all duty bound. Wi, me parfwa osi, kan mo get sertenn repons, mo trouv parfwa bann kestion la repete. Parfwa mo trouv, dizon, se pa ou dosie, parfwa mo trouv Mahen Seeruttun, parfwa mo tann le Premie Minis, mo dir, as referred to question B, sipa ki zafer, date de, li refer, li dir, bon, sa kestion la inn poze, li vini e li revini. Jean-Claude, ou kone, parfwa pa tou repons ki bann bon repons. Donk, si enn repons li pa kler enough, ki nou anvi bann informasion adisionel, donk li le devwar di depite repoz la kestion pou gagn bann additional information. De mo panse, se sa petet ki bann kestion li resanble, epi ena plizier depite. Donk, sak depite, li kapav travay lor mem dosie, hein. Pena nanye ki anpes nou travay lor mem dosie, ke se swa enn size daktialite. Ou enn bon zanfan dan parlman, parski souvan mo tann madam la Speaker pe dir, Misie Honorable Armance, Honorable Armance, alor se... Non, ekoute, mo panse nou bizin trouv enn tipe nou konportman o parlman. Donk, on est payé pou fer nou job, nou la. Me linpresion, mo dir ki limaz di piblik, se pa sa. Mo dir, zot la, mo dir, olie ki ti bizin travay min dan lamin pou fer lavansman di pei, mo linpresion, mo dir ki marmit la inn koumans bwi, pe bwi mem la. Ou kone, Jean-Claude, o parlman, defwa, kan ou trouv bann minis, lafason ki zot azir, defwa, kan ou trouv le speaker dan so bann ruling, mo pa pe dir dimal di speaker, dan so bann ruling, donk, defwa, nou ena bann lopinion ki sertenn personn pa dakor avek lafason dont minis reponn. Parfwa, kan ou trouv larogans a so pli o so nivo, donk, vreman, se la ki sa sitiasion la dezenere. Dernie kestion lor parlman, Patrick Chammas, si ou permet mwa. Nou koumans avek enn set-up o koumansman, an mars, e alafin, enn lot set-up ki vini, se nou gagn DPM, nou gagn minis inn demisione pou zistwar lalkol, e fek gagn vot lor Deputy Speaker. Kan ou zwenn nou bann mandan, eski bann la pe konpran ki pe pase dan parlman, pe gete koumsa dir, kifer zot pa demann sesi, kifer zot pa fer sela, kifer zot pa pe demisione? Mo panse se lakestion ki lor labous tou dimoun. Donk, mersi pou sa kestion la. Jean-Claude, kan nou get le parlman, kan nou get le gouvernman sirtou azordi, nou trouv de linstabilite, pwin bar. Donk, se enn bato ki pe al pa kone dan ki direksion. Zordi ou trouv enn dimoun, li chief whip, li ti PPS, dime li vinn chief whip, apre dime li vinn deputy speaker. Mo pa kone kan rantre, eski li pou sanz job ou pa. Donk, se enn instabilite inkrwayab. O nivo bann minister osi, ou trouve. O nivo bann PPS, ou realize azordi, Premie Minis pa kapav nom PPS. Ena bann pos PPS vakan. Kot nou pou ale dan enn gouvernman kot pena dimoun ki responsab enn dosie pe travay lor la? Ou trouve azordi konbien minis ou pena? Minis finans ou pena? Minis lanvironnman ou pena? Zordi minis gender ou pena? Donk, se enn instabilite inkrwayab. Se enn kapitenn ki lor enn bato, ki limem li pa kone kot li pe amenn so bato. Donk, di zour o landime, ou pou trouve pena enn nofraz. E mwa, pa pou sirprann mwa, dime ou tann dir ankor minis pe demisione, ankor depite pe demisione. Li santi kan ou asize dan enn strapontin laba, ou santi ki ena enn instabilite, parski ena bann body language, selman ki... Li kler e net, hein, li kler e net ki se enn gouvernman ki devan nou, anfas dan parlman la, ki le Premie Minis, li apiy lor limem, li ranpli, ferm li lor limem, e tou so bann minis ki otour de li, ena ki perform, ena ki pa perform, hein. Ena bann dimoun inpe desi par ou lider, parski pa poz bann kestion. Bon, nou ti pe atann nou a sertenn kestion, si sa ankor vinn enn semenn tro lwin, ena bann dosie kouma Alvaro, inn vinn tro lwin, kan ti bizin rant. Mwa mem, mo demande kifer pa poz kestion lor Bastos, li dir mwa sa, Jean-Claude, se pa enn kestion politiko-finansie, pena bann inplikasion politik ladan. Me mem sertenn, la dernie seans ki nou gagn kestion lor lakomision de ladrog ki fer le gouvernman, ki fer enn minis demisione, enn deputy speaker, non? Plis ena lot dimoun ki dan bann o pos dan Moris ki pou gagn traka. Les nou revinn enn tipe, enn PNQ, se kwa? Zisteman, se kwa enn PNQ? Avan nou lider pou fer enn PNQ, se tou enn travay an amon ki zot bizin fer e boukou de resers. Nou ena enn research team ki travay, nou ena bann depite ki donn koudme, et cetera. Donk, se tou enn travay al rod bann linformasion pou kone kot ena vreman bann issue, ok? Donk, le lider de lopozision, li vinn avek bann PNQ tre pertinan. Le ka Alvaro, kisa ki soulev sa o parlman? Se Xavier Duval. Le Polytechnique, et cetera, ki pe mont 6500 lakaz. Se kisa ki soulev sa o parlman? Se Xavier Duval. Le ka de misie Galky, ki zot inn bate amor e apre inn trouve ki li inosan. Kisa ki soulev sa o parlman? Se Xavier Duval. L'University of Technology. Tou sa bann zelev ki azordi, zot redevab anver le PMSD parski pou enn fwa, le PMSD inn pran zot doleans an konsiderasion. De fwa ankor. De fwa ankor. De fwa, plis sertenn kestion parlmanter ki mwa, mo gagn lokazion amene. Donk, pou montre ou ki nou kestion ki nou amene dan parlman, se pa zis dan enn segman de laktialite. Donk, li konsern tou popilasion. E li pena nanye de kominal. Nou pran tou sekter, tou parti de lapopilasion, e se bann dosie ki vreman trete avek boukou de serye. Donk, ou ti vinn dir mwa kifer Xavier Duval pa amenn ki PNQ. Wi, wi, li poze, me la, sete le rapor, Rapor inn sorti, nou gagn le rapor. Kouma mo dir ou taler la, nou osi, nou bizin al cross-verifie nou bann informasion. Non, me poz enn kestion sur le rapor mem. Sur le rapor mem, nou pa bizin al cross, al verifie ki dimoun, ki bann dimoun pros di parti ki site ou pa site. Le rapor limem, se enn seri de rekomandasion ki'nn fer par lex-ziz, ek so bann aseser, ok? Donk, mo panse ou bizin enn tipe pasian. Ena kiksoz petet pou vini devan par rapor o rapor. Le rapor, li'nn sorti. Mintnan, ena bann instans ki bizin etidie rapor la, ke se swa o nivo di gouvernman, ke se swa o nivo de lopozision. Donk, se enn travay ki bizin fer lor la. E seki pou vini, seki pou resorti di rapor, li pou bizin resorti, pa pou al dan tirwar, hein. Nou get inpe, ou dir mwa ki ena linstabilite dan le gouvernman, lopozision mintnan. Eski se ini oubien ena enn, kouma dir sa, enn inion de fasad, parski kan bizin fer walkout, mo dir sak lekip sorti, sak lekip sorti par rapor so bann afinite. Ekoute, nou, Parti Travayis inn sorti avek le PMSD enn kou, le MMM inn reste, se enn kou ti le MMM inn met Paul Bérenger deor, le Parti Travayis inn ale. Donk, li inpe flou, pa kone kisannla ki pe, kisannla soutenir. Non, se pa enn kestion kiseki soutenir ki o parlman. Lopozision, li dwa et ini. Parski si se enn lopozision ini, ou pa kapav avanse, ok? Mwa, mo'nn dir enn tipe pli to, o parlman, sak depite ena so lo de kestion. Mwa, mo deza intervenir lor bann kestion de mo bann kamarad, ke se swa MMM, ke se swa Travayis, e idem pou bann parti de lopozision, mem pou MP osi. Donk, se tou enn travay ki nou fer. Donk, omwin nou dakor dan sa, ki bann depite lopozision, nou pa get parti, kan nou ena enn kestion, pe inport kisannla ki'nn poze, nou intervenir. Donk, si ou pou koz walkout avek mwa, se vre, dan le ka de Alan Ganoo, tout le monde a été solidaire avek Alan Ganoo. Inn reporte ki Paul Bérenger inn dir ki pa ti dir li, mwa, mo soutenir ki le Non, non, konfirme ki Guy Lepoignard inn koze, me aparaman, le kafouyaz vini, se ki ti ena bann kestion di PMSD ki la, se la, kouma dir, kot sa walkout la, an fin de kont, pa ti tro, tro enn walkout, enn walkout klasik. Donk, vwala. Donk, le MMM, li ena so fason de reazir e de panse e de fer so bann aksion. E le PMSD osi parey. E le Travayis, sakenn lib de so refleksion par rapor avek la sitiasion ki'nn arive. Donk, si ou trouve ki le PMSD inn desid pou reste, apre linsidan de Biskwi Marie Pinocchio, la semenn, le bann dernie semenn, donk, seki nou osi, nou diskite ant nou, epi nou ena bann zafer ase inportan o parlman, bann kestion, ti pe intervenir dan bann bil, et cetera, ki nou ti la. Bon, nou kit parlman inpe dan sirkonskripsion nimero 1. Donk, mo trouve, mwa ki vwayaze dan sirkonskripsion, ena boukou de sanzman, ena lagard. Ale, nou koumans par lagard. Nou koumans par lao, kot ou kamarad Thierry Henry par lao laba. Eski vreman li dan sirkonskripsion nimero 1 sa? Parski mo ena linpresion li lor lizier. Dakor. Donk, sa kestion de lagard, nou apel li toultan lagard de Pointe aux Sables, parski a lepok, le gouvernman ti pe rod enn terin. Sete enn de mo bann premie kestion parlmanter mo ti poze an 2015, kan mo ti rant dan parlman. Sete ki larezion bizin enn lagard e larezion osi bizin enn bis ki deservi la sirkonskripsion pou al dan bann rezion kouma Rose-Hill, parski dikote de Grande Rivière, li tro bloke. Donk, mo ankor bien rapel, a lepok, madam minis Bodha ti reponn ki zot ti pe rod enn terin. E par laswit, mo vinn avek sa kestion plizier fwa, kot at the end of the day, li dir nou, li'nn gagn enn terin ki li pe mont enn lagard ki pou livre insesaman. Le terin, li trouv zis, zis, zis lor boundary, si ou le, sirkonskripsion nimero 1, me sa lagard la, li pou touzour deservi larezion de Pointe aux Sables a vini. Donk, ki sirkonskripsion? Setadir, ki depite pou al, kisannla ki pou al vote? Li dan 20, li dan? Li dan 20. Li lor, petet nou kapav bouz boundary la enn tipe. Non, sa nou kit sa travay la pou komiser elektoral. Donk, nou trouv ki boukou de travay dasfaltaz. Bann dimoun ki abitie fer la Coastal Road, ena bann tournan inn refer, ena bann bout semin ki pe refer. Efektivman, efektivman, ena bann ti travay ki pe fer, ena bann drenn fer. Me ou kone, seki inportan a retenir, mo ankor rapel depi 2015, avek bann ofisie de la NDU, le nomb de site visit ki nou'nn fer ant 2015 e 2016 pou idantifie bann proze. Ke se swa bann drin, ke se swa bann sump drain, ke se swa bann semin ki bizin koltare, ke se swa bann amenities, bann zardin zanfan, et cetera, terin football. Donk, se le nomb de proze ki nou ti earmark depi 2015 e 2016. Si mo rapel bien, dan sa biro la, mo ti poz mwa lakestion, mo ti dir ou, NDU pa ti ena finans pou, me le travay ti fini koumans fer. Setadir, nou ti idantifie bann proze la, e bann ofisie de NDU ti koumans fer bann costing pou kapav fer bann tender, et cetera. Donk, li toutafe lozik azordi ki nou trouv bann proze la koumans abouti. Donk, me malgre sa, ena boukou, boukou, boukou proze ki ankor bien an retar. Lekel? Nou pran larezion de Pailles, par exanp. Nou ankor touzour pe pene avek le Pailles Sewage Network, ki an retar, dapre nou bann informasion. Lafaz 2 pankor mem koumanse. Mo demann mwa mem si tender fini sorti. E sa, ena enn aksion direk lor lasfaltaz bann semin dan Pailles. Mo inn soulev lakestion dan parlman, mo koleg Selvon, mo koleg Vedamanaboudy e mo koleg Barbier osi. Nou tou le kat depite inn deplor leta bann semin dan Pailles. Resaman la, si mo pa tronpe, depite Osman Mohamed osi ti soulev sa pwin la. Nou tou inn deplor sa, me tou sa pe bloke parski le sewage pankor termine. La, nou aprann ki le Premie Minis, li pe al delavan, laminisipalite atraver la NDU, pe al delavan avek enn sertenn parti semin ki pou koltare. Me malerezman, nou pena lalis avek nou mintnan. Lalis o nivo de la NDU, minisipalite, ki ena sertenn semin ki koumans koltare. Ena bann depite, ena bann konseye plito dan laminisipalite. Be kifer zot pena lalis la, kapav donn nou lalis la? Non, me pou, kone, sa, se enn lot deba konsernan bann konseye minisipal, gouvernmantal e lopozision. Bon, sa, se enn gran deba, kone kisannla ki gagn akse a ki linformasion dan minisipalite. E sa, se vreman regretab, hein. Li regretab parski blok bann linformasion par rapor avek bann konseye ou bann depite, parski si nou dan lopozision, li ralanti e li retard devlopman a tou nivo. Setadir, la, seki ou pe dir mwa la, Patrice Armance, si ou ti dan gouvernman, sa bann proze la ti pou al pli vit? At least, nou ti pou ena enn ley lor bann proze la, nou ti pou kapav fer enn swivi lor bann proze la, e mo ti pou touzour kapav, ankor enn fwa, amenn bann kestion parlmanter pou esey akseler le soz. Bon, mo donn enn lexanp bien, bien sinp. Lonorab Rajdaya, alepok minis de lanvironnman, vinn dan Sab Nwar, dir dan 1 er tan mo pou kraz sa pon la. Inn gagn 3 an. Donk, pou montre ou ki, malgre bann kestion parlmanter, me nou pa kone o nivo de la NDU mintnan, parski nou pa invite okenn reinion de la NDU. Se sa ki mo dir ou. Blok bann linformasion parski enn depite dan lopozision, li retard tou prosesis. Alor ki si nou ti invite at least bann depite lopozision, invite dan bann reinion, nou ti kapav donn nou pwin de vi, nou ti kapav explike, parski nou ki konn de sirkonskripsion. Kisannla ki pou konn sirkonskripsion plis ki nou? Le minis, li pa dan sirkonskripsion, li. Minis Bodha, li enn lot plas. Donk, nou kapav ede, nou kapav donn nou bann lavi, nou kapav donn bann priorite. Nou, nou idantifie bann plas kote ena bann problem, kote ena bann inondasion, et cetera. Donk, se sa li deplorab. Ki ena bann proze ankor? Mo vinn inpe. La, dernieman, nou trouv enn zoli, kouma mo dir sa, enn zoli are dotobis kot bann training school, me pena bus stop. Wi. Ou resi konpran sa bout la, parski mo trouve, mo dir, be, omwin ena enn bus stop pou sa bann pov dimoun ki abit laba la, e bann etidian ki pe aprann inpe lindistri, donk ki pe aprann inpe lamari, bann pesri, tousala. Lor enn kestion parlmanter osi, mo ti demande a revwar tou bann bus stop lor sa main road la, ok? Donk, ziska prezan, se le premie ki mo trouve mem inn koumans met lame. Donk, zot inn fer sel lebay pou linstan. Donk, nou pe atann insesaman. Li pa pou vinn 1 milion par 800 000, 900 000. Nou pe atann insesaman ki le bus stop. Ou trouve bann bus stop ki, alepok, zot inn fer mete a Grande Rivière, ki tre bien. Me donk, nou espere ki, Me koule selman, koule, hein, zot koule. Dakor. Zot kapav zoli, me zot koule. Personn pa dir, oh, sa bann bus stop la, nou remont, gro lapli, apre tou bann koule. Nou remont linformasion o nivo di minister, sa zis koule osi, e ena o nivo so inklinezon, kot kan soley vini. Donk, li, malerezman, li dan soley. Donk, nou remont linformasion avek le minis konserne. Se pa zis Pointe Sable ki demann, ki bizin bus stop, hein. Partou, nou ena le mem problem. Get mwa pou dir ou enn lot zafer bien inportan ankor. Nou pe koz bus stop, nou pe koz proze. Moris, mo krwar, se enn de bann rar pei kot pena trotwar pou dimoun marse. Ou ena enn main road, ou pena trotwar, dimoun bizin mars lor semin. Apre, kan le nonb daksidan ogmante, nou dir, nou trouv sa bizar ki le nonb daksidan ogmante. Parski bann piblik an zeneral pe mars dan bor semin. E zot pa kone si zot mars dan drwat ou mars dan gos, bann zanfan lekol ki dabitid kan zot mars lor sime, zot pe koze, zot mars an group, ki enn danze pou zot. Donk, se enn bann rar pei o mond, mo krwar, kot pena trotwar. Eski le dosie lwazir inn avanse? Parski mo trouv laplenn disab, li ankor touzour enn laplenn disab, laplenn lerb, laplenn lerb. Mem bann travayer etranze, ti abitie zwe kriket lor la dan dimans, me nepli trouv zot kriket parski lerb la, mo krwar, inn vinn a oter dom. Se enn katastrof total. Ok? Kouma nou pe dir, laplenn terin disab, depi 2 an, le proze ti bizin koumanse. Pankor koumanse. Le proze du terin football de Saint-Louis, ki ti bizin koumanse, ena 2 an de sela, pankor mem koumanse. Le proze de DBM, terin football DBM, ki a enn moman done, NDU ti pe gete si kapav raste li, et cetera. Me ki zot ti pe maintenir li. Me ou trouve pandan dernie 6 mwa, lerb ti ariv oter koumsa, ok, kot personn pa ti pe gagn akse. Ziska lafin de lazourne, dife ki'nn pran, ki'nn bril lerb la, pou bann la kav, ena dimoun fer jogging lor la, ena dimoun zwe football la, ena bann dimoun zwe kriket lor la. Donk, sete vreman enn plas de lwazir, bann dimoun, me pa pran kont. Me akote, ena enn zimnaz. Pandan kot mo abite, ena enn zimnaz kot, vizavi legliz Sint-Madeleine, ena enn zimnaz. Le zimnaz, se enn proze ki'nn koumanse par, sa osi, se bann kestion parlmanter nou'nn avoye, ke se swa mwa, mem o nivo du MMM alepok, mo rapel Jean-Claude Barbier osi ti pe lager pou sa. Donk, le proze a ete konplete, ok, donk, mo pa kone ki zot pe atann pou vinn koup riban la, me la osi, ti ena enn kestion parlmanter lor la, par rapor avek so dimansion, par rapor avek bann fasilite ki li pou done. Le minis ti dir li pe revwar le proze, me ziska prezan, nou pena okenn informasion. Mo panse nou bizin atann louvertir mem pou nou kone exakteman si sa zimnaz la, li'nn fer korekteman dapre bann norms, ki bann fasilite li pou done, et cetera. Nou pe koz lwazir, nou koz enn ti kout vit vit, lwazir pou bann zanfan. Wi. An 2015, apre eleksion minisipal, nou ti ena enn bidze de 1 milion roupi par ward pou retablir leta bann zardin zanfan dan la sirkonskripsion. Nou ena ward 1, 2, 3, fer 3 milion roupi. A se zour, pena enn zardin zanfan ki'nn fer dan sirkonskripsion nimero 1. E mo maintenir ki pena enn zardin zanfan ki'nn konplete dan sirkonskripsion nimero 1. A La Tourelle, lekipman nef inn met lor enn terin de la minisipalite. Lekipman la, li dan lapli, soley, e lerb, ou pa trouv lekipman, si lerb inn pli ot ki lekipman la. A Debarkader, mem istwar, kot inn retir koltar, pe remet fencing, travay pe fer par bann zouvriye dan la minisipalite, le proze pe pietine. Site Saint-Louis, parey, kot ena enn zardin zanfan, zot dir zardin zanfan la, li pa liste dan minisipalite, e le minis ti promet mwa personelman, dan parlman, lor enn kestion parlmanter, ki li pou reget tou sa bann zardin zanfan ki pa dan minisipalite la, ki li pou repran tou, ki li pou refer tou. Donk, a se zour, zero. Site Saint-Louis, ena enn zardin zanfan kote zardin, terin football, dan enn leta inkrwayab. Site Valledji, zardin zanfan vinn, kouma dir, reper bann droge. Cassis, idem, terin sintetik ki pankor inogire. Bann sintetik la. Li dan enn leta deplorab. Donk, si ou pou pas dan sirkonskripsion partou, ou pou konpran ki konsiderasion de bann eli minisipal, gouvernmantal ena pou la sirkonskripsion. Eski lakalite de lavi inn ameliore, nou kapav dir, oubien? Bien sir ke non, parski nou bouz fix. Mwa, mo viv dan la sirkonskripsion, mo kapav dir ou, hein. Mo kapav dir ou, pa pli tar ke lasemenn dernier, enn madam dir mwa, "Kone, misie Armance, lalimier pa alime lor terin, lor laplas piblik." Yer, pa pli tar ke yer, o nivo de Pailles, lalimier pa alime ditou, ziska lor Ring Road lao. Donk, tou bann dimoun, zot viv dan enn sitiasion de krint. Azordi, kan enn ti lapli tonbe, kan enn lapli koumans tonbe, Jean-Claude, dan Site Debarkader, se enn laper extraordiner. Seki nou viv lafwa dernier, avek 3 zerdtan lapli, dimoun per. Ou al Pailles, dimoun per. Dimoun pa le pas Pailles anba underpass la, parski delo akimile. Pourtan, nou fer tou bann rapor, nou dir, nou redir, nou pe redir. Me lavi dimoun pa pou sanze si li pa santi an sekirite. Si ou pa donn li bann ti basic, seki kapav sanz so lavi. Enn ti trotwar mete, kouma nou fer dan Grande Rivière isi. Omwin sa inn sanz enn tipe lavi dimoun, me komie plas ena pou fer sa? Partou. Dan Site Valledji, tou dimoun kone ladrog pe fer bal dan zardin zanfan la. Me kan eski lotorite pou reazir? Fode enn zour ariv enn zafer pli grav. E la, ou trouve tou dimoun pou galoupe, nene devan, pou vinn gete ki bizin fer, kase, ranze vit, vit, met bidze. Me tan ki nou pe dir, koumsi sourd zorey. Donk, petet, zot pou vini avek enn, panse, zot pou azir kouma enn promes, bann om politik de fer bann promes apre, dan lane ki pe vini la? Ekoute, tou dimoun kone, a lapros enn eleksion zeneral, nou panse bann proze pou akselere. Me mwa, mo pas enn demann o gouvernman, avek bann eli gouvernmantal. Fer li, vous autres. Mwa, mo kontan, mwa, si ou realiz proze la. Me mo koup riban, pa fer nanye. Mwa, seki pli inportan, seki bann mandan vreman gagn seki zot bizin. Si ou resi fer sa lezanfan la, mo pou kontan, mwa. Mo pou kontan pou bann mandan. Souvan, mo trouv ou dan kartie kot bann dimoun i deplase depi Tranbab, depi... Wi. Sa bout la. Ki enpe lasitiasion, aster? Enpe mie, zisteman, sete ankor enn fwa par rapor avek enn PNQ di lider de lopozision. Nou ti al fer enn vizit laba. Donk, le site ki zot apel Site Makang ou Site Blanche, et cetera. Sitiasion enn tipe mie. Mintnan, bann semin inn fer, bann dimoun inn gagn kouran, inn gagn delo. Me ou kone, la mo pou revinn enn tipe avek le minister de Lintegrasion Sosial, kot ena enn travay bizin fer sa bann dimoun la. Ou'nn pran bann dimoun, ou'nn deloz bann dimoun, ou'nn demont bann ti lakaz tol, ou'nn remont li dan Pointe aux Sables, dan Site Makang, kot zot kre enn lot site. Or, se la loportinite kot nou kapav donn bann dimoun la bann Enn nouvo depar. Exakteman, pou vreman zot kapav sanz tou seki bizin sanze pou sorti zot povrete ki zot ete. Lankadreman, li bizin vinn prinsipalman depi le minister de Lintegrasion Sosial. E sa, se enn rol inportan ki bizin zwe. Mwa, dapre mo bann ransegnman, e ou kapav verifie, enn sel fwa minister inn vinn laba, kan li vinn laba, li promet pou donn enn poubel, apre li ale. Alor ki mwa, se sir plas, mo ti pou al laba tou le semenn, parski si mo anvi konpran problem kot dimoun pe gagne dan bann pos de povrete, se dan bann plas koumsa ki ou bizin ale. Se la ki ou pou trouve, si sa kontign koumsa, pa zis lapovrete ki pou ena laba, ou pou trouv ladrog pou sort laba. Ou pou trouv tout kalite fleo pou sort ladan. Ou pou trouv bann zenn. Mwa, personelman, mo pe anplway bann zenn ki travay, ki laba. Ke se swa o nivo bann santie, ke se swa o nivo bann travay, bann biznes, nou pe esey donn bann zenn lasans. Petet avek enn nivo dedikasion mwin, pli ba, me omwin nou pe esey ede. Ou kone konbien dimoun mo anplwaye personelman dan kan Firinga, mem dan kan Site Makann, dan Debarkader, dan Pay, dan Kasi, nou anplway bann zenn parski kifer, nou anvi donn enn sans. Enn sans ki, omwin lasosiete rekonet ki zot kapav fer enn zafer, zot ti mari ki zot pov. Donk, mwa, mo redir ankor, se leker. Se sa ki le minis de Lintegrasion Sosial bizin desann dan bann plas la. Pa bizin gagn per, personn pa bat li laba. Parski dimoun bizin koudme, bizin pou sort dan zot problem. Al ekoute deleans sa bann dimoun la. Be, sa minis ou pe koze la, sete ou kolisie dan nimero 1. Wi, definitivman. Bon, li kolisie. Ex-kolisie. Ex-kolisie. Ou pena bann kontak, ou pena bann dimoun, bann intermedier, ou kapav pas par li pou avoy bann mesaz la? Ekoute, nou, sel platform ki ena pou nou pas bann mesaz o minis, se le parlman atraver bann kestion parlmanter. Mo pa krwar. Pena aktivite kot Patrice Armand, Alain Wong, malerezman, zwenn, dizon, mo, bann aktivite enpe komin, se pa enn sal de fet, pe fer bann aktivite, bann remiz de pri, bann zanfan ki bien fer dan lexamen, kouma dir sa, grad 6 mintnan. Pe sa, Jean-Claude, si bann aktivite ki organize par le gouvernman, Patrice Armand pa invite. Ki fer, wi. Depite lopozision pa invite. Non, me parfwa, mo tann zot invite, me zot pa vini parski se tre rar. Ou invite alor? Non. Kan dir mwa tre rarman. Non, ena bann fonksion ki nou invite o nivo nasional, ok, me pa pou la sirkonskripsion. Ti ena resaman dan parlman enn kestion lor bann dimoun ki ti gagn 100 an o nivo de minister Sekirite Sosial osi, kot nou nepli resevwar sa bann invitasion. Donk, mo pa pe dir, Me ou ale selman, bann santener dan sirkonskripsion, voilà, nou ale, nou fer enn vizit de kourtwazi, kan nou kone ki bann dimoun, be bon. Nou pa pou rant dan polemik si invite, pa invite, me se zis lafason de fer ki nou deplore. Nou dan laperiod enpe sek sek, me so, fre, bann dimoun pa tro konpran si nou an ete, nou an iver, me eski ou trouve lor terin preparasion, mo dir bann problem ki ne avek Birgitta, bann gro lapli, bann 30 zour loraz ki nou gagne la, set ane si la, pe prevwar, mo dir, pou mitige enpe sa bann, seki nou trouve lor terin? Se sa mo gro sousi la, ou kone. Se sa mo gro sousi par rapor avek, ou kone, kan an fevriye ti gagn bann gro lapli la. Zordi nou ariv out, donk nou pe rant tre prosennman dan period lete, kot period plivieuz pe retourne. E la, mo poz mwa lakestion, eski dan 6 mwa, eski dan 6 prosenn mwa ki pe vini, le gouvernman pou pran ase aksion pou kapav bar larout a bann problem la. Donk, antan ki enn profesionel, mwa mem dan lakonstriksion, mo ena bann dout lor la, hein. Mo ena bann dout. Parey kouma mo ena boukou de dout sur les 6500 lakaz ki le minister pe rod ranze pou avan eleksion. Donk, nou ena bann dout, parski konkretman, nanye pa'nn fer. Wi, zisteman, nou koz inpe, ena enn proze, mo kone, mo pran inpe dan zeopolitik, ena, nou trouve ki le gouvernman morisien gagn avek sibvansion pou kree bann lozman sosio. Ou antan ki depite, ou tann nou bizin pran enn lamone avek enn lot pei pou nou fer bann zafer ki nou ti kapav fer noumem. Ki santiman ki ou ena? Ekoute, ena bann proze ki ou kapav fer, ou bizin reflesi kan ou fer. Ou pa kapav fer proze galoup galoup divan, zis pou met enn promes elektoral debout, apre ou kre bann site. Mo nou dir li pa bon, petet site pa le bon mo, ou kre bann plas kot kapav ena bann fleo. Donk, azordi, nou ti ena enn tip lakaz, kot dimoun la ti pe gagn fri bout enn terin pou li, enn ti lakaz, ti ena posibilite pou agrandi, et cetera, et cetera. La, seki nou pe konpran, nou pe revinn avek bann flat. Ok? Eski la maintenance de sa bann flat la ki azordi deza pe kout enormeman darzan a Leta? A la NHDC, exactement. So maintenance kout enormeman darzan. Le sindik, erezman, Xavier ti introdwir le sindik FISE. Non, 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 non. Detromp ou, Jean-Claude, mwa, mo kapav dir ou, dan flat Bengali, a Pointe de Sable, a la Kan enn, de, trwa, me kan mo gete Non, me mwa, nou bizin salie tre ba zefor ki le sindik de Bengali pe fer, ok, parski mwa, mo al laba, mo inpresione par lantretien, par le konsta ki mo'nn fer laba, li inpresionan. Donk, ena ki marse. Sa depann volonte dimoun la. Me eski le gouvernman azordi, li pe revinn avek bann flat? E dan bann flat la, eski pou ena lwazir? Mwa, mo'nn al vizit personelman le Perseverance Island. Mo pa kone si ou tande sa proze la. Se enn proze o Seychelles, ok, ki tret efektivman avek bann dimoun ki bizin bann lozman sosio. Ou al laba, ou trouve, lafason ki le proze, so konsep, ena zis tou. Ena so laboutik, so sipermarse, so sant sosial, so terin zanfan, so laplaz. Li donn dimoun la enn fason, enn lakaz ki li integre li dan lasosiete. Eski sa bann lozman sosio la, ena, ou okouran, petet bann inside information, ena enn pe fer dan Pointe de Sable? Pou linstan, nou pena. Ou dan nimero 1, hein, wi. Nou tann dir evantielman pou ena dan Latour Koenig, me le minis pa'nn konfirm nanye. Donk, li pankor konfirm nanye. Nou tann dir, hein. Mo dir, se pa, mo osi parey, mo tann dir. Me li pankor konfirm nanye, me a la rantre parlmanter, definitivman, nou pou bizin reponn kestion parlmanter, parski nou pa pou les li fer ninport kwa, zis pou vinn sov so loner ki li pe resi mont plizier lakaz dan la sirkonskripsion ou dapre so promes elektoral. Kouma va le PMSD, ou dan le PMSD? Le PMSD va bien, va mieux? Eski zot inn resi absorb sa defet de desam 2017? Ekoute, seki ena, la defet de leleksion parsiel, li lwin deryer nou. Donk, le PMSD inn grandi de sa defet la osi. E nou, aktielman, pe travay dan le 21 sirkonskripsion, y compris Rodrigues, kot nou ena enn brans osi. Tou nou lekip bien a seval, nou bann dimoun bien motive. Pa pli tar ki yer, nou ti ena nou biro politik kot nou trouve vreman sa, la volonte de amenn le PMSD boukou pli lwin. Donk, sa fer la gros diferans di parti. Azordi, nou ena boukou, vreman, hein, enn motivasion extraordiner o sin di PMSD. Nou kone, nou pou ena pou al fer fas a enn eleksion tre prosennman. Donk, le PMSD pe konsolid so bann asiz partou. Tre prosennman, mo mem, mo ena enn seri de reynion ki mo vinn dan mo nimero 1 avek mo bann dimoun dan nimero 1. Donk, le PMSD, li la, li lor terin. Sa, se inportan. Ou pou permet mwa poz sa kestion, eski ou travay an binom? Parski o debi de lane, nou tann ti ena bri-bri, ti ena, se pa komision danket, komision de konsiliasion. Alor, le sousi de vot sekreter zeneral. Donk, depi tou, ou pe travay min dan lame, les yeux dans les yeux. Pou mwa, mo depite dan la sirkonskripsion nimero 1, sekreter zeneral, li enn konseye dan Ward 3, idem pou bann lezot konseye. Donk, nou pe travay an kolaborasion. Mo dir ou, le PMSD osi, nou di, se bien ki nou grandi, ki nou aprann de nou bann erer osi. Donk, nou gagn lokazion diskite, ke se avek le lider ou bann instans ki ena dan parti. Nou realize ki travay ki nou ena fer devan nou, e se enn travay ki nou bizin fer an kolaborasion de tou lemonn. Donk, mo pa krwar enn dimoun al travay an solo, li pou reisi fer seki li anvi fer, seki le parti anvi fer. Donk, tout un chacun, nou apele a et, mo dir, travay lame dan lame pou le bien di parti e osi le bien de la sirkonskripsion. Ki bann anje pou le PMSD dan sa, dizon, nou met dan le 16 mwa ki reste la? Ekoute, le lider inn dir li limem, e so labous, ki li anvi enn kandida par sirkonskripsion, evantielman. Donk, dan lalians la, savedir ki enn, mo pa inn koz, non, mo pa inn koz lalians. Mo ti panse, pa sa, mo ti dir sa, nou pe al tous 60 kandida, ou dir mwa enn. Mo panse le lider, limem li fini reponn sa kestion. Mo pa pou reponn kestion, hein. Donk, nou ena, le gran defi, se vreman sertenn sirkonskripsion kot nou pa ti prezan, kot nou trouve azordi ena enn gro demann, pa enn demann, me ou trouve dimoun la, li ader vreman bann prinsip di PMSD. Donk, et sur le terrain, se enn zafer ki nou konn fer, ki nou ti abitie fer e ki nou pou kontign fer. Donk, nou ena nou bann biro rezional ki vreman met an plas. Donk, lanze vreman, se retourn ver nou elektora. Ki retourne, parski ou ena desenn elektora, savedir, kan ou dir mwa retourn ver elektora, savedir, ou retrouv nou bann elektora. Nou ena boukou elektora ki ti, dan le bien lontan, se la ki ti kite, ti dan la MMM, me azordi, ou trouve, bann kriz ki ena o sein di MMM, ena boukou bann indesi, ena boukou bann indesi, donk, retrouv nou bann elektora e rekonsolid partou nou lasiz. Ki pli difisil? Retrouv so bann partizan ki tourn ledo oubien atak le pol de 35 %? Parski la, nou dernie sondaz, se mank de osi, ou ena akse sa bann informasion. Ena 10 an de sela, ti ena 20, 25 % d'indesi, san opinion, me nou ariv 35 %, li preske enn eleksion, hein. Me ou kone, zisteman, kouma ti pe dir enn tipe pli to, kan otour linstabilite o parlman, o nivo di gouvernman, et cetera, se sa ki kre bann indesi. Se sa ki dimoun dir, ah, ou kone, mwa, mo'nn plint lapolitik, mwa, ou vot sannla, vot sannla, tou revinn parey, parski zot pena le santiman ki pe avanse. Donk, mo panse, nou pena bann program elektoral ki nou pou prepare. Dayer, deza, dan nou bann kongre, nou ti vini avek sertenn pwin ki nou ti avanse, bann pwin ki, bann ideolozi di PMSD. Donk, se la ki nou pou kapav, sa bann dimoun ki pe indesi la, zot pou kapav konpran ki vreman vizion ki le parti ena. Me se sa program la pou fer li pou sorti, dizon, zin lane prosenn, zwiye, olie ki, kouma dir, fer enn bundle, se pa 3 semenn avan leleksion, apre nomination day, be enn program ki pa pou diskit nanye lor la, parski telman pou al sorti dan sirkonskripsion nimero 1, dan kongre nimero 2. Si ou swiv bien, Jean-Claude, ou trouve dan sak kongre di PMSD, le lider vinn avek bann lide. Wi, me bann dimoun bliye, ki ou prezante dernie fwa la, mo pa kone. Nou pou revinn an profonder. Le 12 pwin, mo kone ena le 12 pwin. Nou pou revinn an profonder dan nou bann pwin, kot nou pou bizin ameliore, nou pou ameliore. E nou pou revinn avek bann nouvo lide ankor. Donk, mo dir, se tou enn preparasion mintnan ki nou pe, enn faz de preparasion ki nou pe rantre pou nou prepar leleksion zeneral de lane prosenn. Ou petet avan osi, pa kone. Ki enn plan lane prosenn pou bann fe markan? Ben, nou pena deza le Privy Council ki pou enn fe markan, mo panse se an zanvie ki sa pou pase. E nou pou ena Jeux des Îles definitivman, kot, hopefully, le minis Toussaint pou bizin amenn lekip morisienn ver le haut marge du podium. E definitivman, nou Ki podium, ou pe dir, football? Savedir, le Jeux des Îles pou nou, se mwayin nou gagn football la, mwayin nou gagn Jeux des Îles, nou kontan. Non, nou pa, se pa bien de dir sa, Jean-Claude. Pou mwa, pou nou personelman, Jeux des Îles, se tou bann disiplinn sportif ki ena. Donk, mwa, mo swet bonn sans a tou bann atlet. Nou kone zot pe antrene tre dir. Donk, nou espere, nou swete ki le minis Toussaint met tou bann fasilite ki bizin a la dispozision de sa bann atlet la pou ki vreman zot briye lor de prosenn Jeux des Îles. Nou trouve lor JAJ, le Jeux Africains de la Jeunesse, bann Morisien bien fer, bann Morisien pe bien fer La Réunion lor siklism. Ah wi. E ena boukou spor, ena bann spor, bann nouvo spor, jiu-jitsu, jiu-jitsu, mo pa kone, bann spor inpe de d'arts martiaux osi, nou pe fer, nou fer kickboxing, nou bien. Ou kone, sa se tre bien, seki ou dir, me parfwa kan ou zwe avek moral bann atlet, se la ki ou trouv bann kont-performans. Si ou trouve azordi bann atlet, al koz enn atlet taler kan ou sot dan mo biro, si li pa koz le ka de Stephen Buckland ar ou, Wi, zisteman, mo ti pou zwe lor so moral. Donk, fode pa le minis Toussaint les bann zafer koumsa arive. Kan ti prezant sa proze la, ti dir, ti ena drwa moral arete, parski ou bizin enn lider, enn model. Kan ou enn model, ou pa kapav vinn, on va dir, enn fim, se pa ki zafer, dan lepase oubien koka, parski nou konn bann ka, bann footballer, ou konn inpe seki mo pe dir. Me kan nou ariv a sa nivo la, ou trouv ena latet de se nivo la, parfwa, on va dir, pena, on va dir, enn serten imanite, se sa ki nou pe demande, enn pe dimanite. Me se sa ki mo dir, se ki fode pa nou zwe moral nou bann atlet. Stéphane Buckland inn briye dan lepase, inn amenn le flanbo morisien tre, tre o, enn de bann meyer performans ki inn fer dan Moris. Azordi, li pe antrenn bann atlet ki pe prepar zot pou diferan ze, ke se swa Zwe de Zil ou o nivo internasional. Donk, le minis, si li resezir li, mo panse, li ti kapav limem personelman, mo pa dir intervenir dedan, me rankont bann dimoun konserne pou esey dekortik sa sitiasion. Parski sa, li pou zwe, li pou fer limaz di spor, li fer di mal a limaz di spor morisien. Ki bann lot anze? Mwa, touzour koz metro. Metro. Metro, se, kouma dir, ce sera la cerise sur le gâteau. Mo pa kone ki gato ki sa pou ete. Mo pa kone, mwa, personelman, mo pa trouv metro la pe roule lane prosenn, mwa, hein. Mo trouv dan mo sirkonskripsion, ena plizier landrwa, deza a Richelieu, a Montagne Est, dan Pon, dan Port-Louis, La Butte, kot bann travo. Donk, mwa, mo pas dan bann santie la bien souvan, kot nou ena linpresion tou zafer an retar. Malgre le Premie Minis inn dir, le minis inn dir, tou bann travay pe deroul bien, tou dan ler, et cetera. Me mo ena bann serye dout par rapor avek sa, ki dan lansam, le proze pe avanse, donk, pran 18 santie, mo krwar zot ena, ki apre ki zot konekte tou, zot pou fer enn trin roule septam lane prosenn. Se enn an disi. Enn good, very big challenge. Dan nimero 1, ki pou danze pou dan sa 16 mwa ki pe vini? Apar eleksion la, ki bann anze ki pou ena? Ladrog, meyer rout, meyer kalite de vi. Ekoute, avek ki proze ki mo ti bizin pe fini la? Mwa, mo ti anvi petet vit, vit koz enn tipe lor ladrog sintetik ki pe fer ravaz partou dan la sirkonskripsion. Yer, mo ena lokazion koz avek le nouvo prezidan lel zenn du PMSD, Loïc Dick, kot, dan lepase, nou ti fer enn kanpagn de sansibilizasion kont ladrog sintetik. Donk, disi lafin di mwa, nou pe remet enn kanpagn de sansibilizasion. Me se sa, mo, se sa, kanpagn, wi, se enn semenn, li koze, apre, wi, me omwin apre, bizin kontigne. Se sa ki mo regrete dan Moris. Setadir, nou koumans, nou fer enn kanpagn, nou met lor televizion, pou lor terin, pou al koze, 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 koze. Me apre, pena nanye pou dir, bann la, nou bizin travay. Eski Patrice Armance, ou dir mwa, ou ed boukou dimoun. Me bizin zanfan la anvi al dan konstriksion, li pa anvi gagn white collar job, li asize dan sibersite. Jean-Claude, vomie nou esey fer bann kanpagn ki nou res lebra krwaze, nou get tou nou bann zenn detrir zot. Ok? Donk, yer, dan rezion Grande Rivière, a Cité Mauvilac, rezidans Saint-Gaëtan Duval, nou trouv enn zenn sou lanpriz de ladrog ou sintetik, nou pa kone, e li dezolan. Donk, mwa, mo panse, mo ankouraz le prezidan de zenn, Loïc Dick, pou revinn de lavan, e pa zis li, ninport ki dimoun ki anvi fer bann kanpagn de sansibilizasion, ninport ki dimoun ki anvi donn enn koudme pou lager kont sa fleo la dan larezion, pran kontak avek nou, ou fer li personelman, ou atraver bann asosiasion. Lane dernier ou lane davan, ti ena le PVDR mem ki ti fer enn lamars pasifik. Ti ena plizier instans ki finn fer bann mars pasifik. Nou bizin kontign gard li. Fode mwa dir, fode pa nou fer apre nou arete, se vre. Donk, petet nou poz enn tipe, mintnan nou bizin rekontigne, parski li inportan ki a tou instan, bann zenn la kone ki sa se enn danze pou li. Kifer nou bizin rekontigne? Mo pa tro dakor avek ou, sa, kifer nou pa kontigne? Nou bizin rekontigne. Non, nou kontigne. Nou kontigne. Setadir, nou arive, nou fer enn zafer, nou poze, nou get enn kout, apre nou rekoumanse. Non, se vre, ou ena rezon, nou bizin kontign nou konba, parski se enn konba de toulezour, sa. Semenn dernier, ti ena bann arestasion dan Debarkader. Semenn dernier, ti ena arestasion ankor dan Pailles. Nou trouve ki lapolis osi, enn tipe plis lor terin. Ena bann asosiasion ki pe travay avek le policing committee, ok, kot nou gagn bann feedback, nou trouve zot pe remont bann linformasion dan bann rezion a risk. Donk, la osi, nou panse ki lapolis pou bizin plis de prezans. Si mo pa tronpe, avan yer, ti ena enn desant de l'ADSU dan larezion osi. Donk, plis de prezans polisier, sa mo'nn demann li, minis Mentor dan parlman. Plis de prezans de l'ADSU, plis de prezans de bann azan de la NSS lor terin pou kapav gagn bann linformasion, bizin kapav tackle la. Ou kone, ou al dan flat la, ou kone, dan sant komersial, a vue d'œil, a vue d'œil, wi, sa nou kone, a vue d'œil, a vue d'œil, nou trouve. Ok? Donk, ena bann konsomater, me kouma nou dir, bann konsomater, se osi bann viktim, bann konsomater. Me si ena enn travay ki fer. Me kan fer enn landing, petet o sein di PMSD, se pa enn lokazion pou, kouma dir, etan done ki sa latet la inn sot la, parski latet la, li pou remont ayer, sa nou kone. Me kan sa latet la inn sote la, pa enn lokazion pou zot sansibilize, raprann sa, donn enn objektif inpe plis. Se exakteman seki mo Se sa ki zot bizin fer. Se exakteman seki mo fek dir osi. Donk, nou pou rekoumans enn seri daktivite par rapor a ladrog sintetik dan larezion. E enn swivi osi, parski bizin swivi, pa vini, bon, ti vann ladrog, nou tire, trouve, lapolis vini, tir li, me dan lepase, mo'nn koz plizier fwa avek lakaz A, et cetera. Nou asiste plizier bann reynion, et cetera, avek Kadres Rengen, bann aktivite ki finn fer dan larezion. Donk, ena enn swivi deza pe fer. Mo retourn enn ti kou dan parlman, e mo bann dernie kestion, Patrice Amos, ena enn proze de lwa, mo dir proze de lwa, mo pa koz, ki interes ou pli o pwin? Bon, ena telman proze de lwa ki nou'nn fer. Ale, aksidan, nou pran RODA, aksidan, dizon inpe. Traffic Amendment. Wi, donk, se bon, mo pa ti intervenir lor la, mo pe mazine ki bann proze de lwa ki mwa mo'nn intervenir. Bon, ti ena transplantasion don dorgann. Mwa, si ou le, mo pe travay lor enn proze de lwa ki pou ena dan parlman tre biento, se le Environmental Protection Act ki vresanblableman pou amande. Mo'nn travay enn tipe lor Finance Bill par rapor avek lanvironnman osi. Donk, kot nou koumans dekortik enn tipe sa, donk nou pe atann avek inpasians sa bill la prezante dan parlman, parski depi 2016, kan mo ti poz kestion, kan pou amand sa par rapor avek climate change, et cetera, ti dir ki pou vini lane dernier, o kouran de lane. Ou bann konfrer ki inpe pli agos ki ou, setadir Rezistans, pe demann ISA Bill. Se mem proze sa, seki ou pe koze la? Non, nou pe koz de EPA. EPA, pa ISA. Non, EPA. Donk, le EPA pou vresanblableman et amande. Ena bann sanzman ki'nn fer dan Finance Bill. Ok, nou'nn remarke, nou'nn trouve ki bann sanzman ki'nn fer, me nou panse ki le bill pe vini biento, donk nou pou eplis li bien an profonder. Donk, ki ou pe atann la? Setadir gouvernman prezant, mo krwar le pli gro dosie ki pe vini, se le Children's Bill. Children's Bill. Ki pou interes otman ou, e Aurore Perraud. Bien sir. Donk, Aurore, li ena vreman a ker lezanfan, lefam, et cetera. Donk, sertennman, nou pou travay lor sa dosie la. Ekoute, kone tou dosie ki vini, nou pran avek enn concern ki nou ena pou nou travay lor bann bill la. Donk, nou pa fer li brik-brak, zis parski nou kontan, pa kontan. Donk, nou etidie li. Epi kot nou, sakenn ena enn komision kot zot an sarz. Donk, apre, defwa, ena plizier orater, defwa, ena enn sel orater. Me at least, kan nou pe fer enn zafer, nou tou al dan le mem sans. E la reform elektoral? La reform elektoral, tan atandi. Mo pa kone Paul Bérenger ti dir avan lafin lane, mo pa kone kot ti bann inside information ete. Donk, touzour, tan atandi. Ena enn draft ki pe sirkile parmi bann parlmanter, li pa vinn dan ou latab, par exanp? Non. Mem pa dan le PMSD, personn pa gagn sa draft bill la? Mo pa pou kapav reponn pou lezot personn, mo pou koz zis dan latab, pena nanye. Pena nanye. Patrice Armance, mersi boukou, bonn vakans. Be, mo kone vakans la, mo pou trouv inpe dan debarkader, dan Latour Koenig, dan pay, dan site, adrwat e agos. Mersi boukou. Mersi Jean-Claude.